og fyrsta markið á KR-vellinum þar sem KR-ingar tók á móti Valsmönnum kom eftir 13 mínútur. Einar Þór Daníelsson skoraði það eftir glæsilega sendingu frá Brynjari Gunnarssyni. Vel gert hjá KR-ingum sem byrjuðu þennan leik mjög vel og óvu hreinlega í færum í upphafi leiks. Hér er Hörður Magnússon fyrir Valsmenn. KR-ingar voru mjög duglegir, unnuð mikið af boltum á miðjusvæðinu og voru svo fljótir að sækja. Þeir sjá við Þorsteinn Jónsson senda glæsilega sendingu inn á Óla Kristjánsson. Hann inn á Andra Sigþórsson og Andri ekki vandræðum. Skora sitt 8. mark í 9 leikjum og kemur KR-ingum í 2-0 eftir 25 mínútna leik. Andri Sigþórsson gerði 5 mörk í sínum síðasta deildarleik fyrir KR-inga upp í Borganesi gegn Skallagrími og var kominn á blaði í Vesturbænum eftir 25 mínútur. Hér er Porsa fyrir Valsmenn. Brynjar Gunnarsson gefur á Einar Þór. Einar var mjög sprækur, vann vel fyrir KR-inga í kvöld. Sömuleiðis Andri, sjáum við hér, glæsilega vel gert og Andri óöppinn setur boltan í stöngina fram hjá Lárusi. Og aftur KR-ingar, mínútu síðar, Einar afturferð hérna upp vinstra megin, lítur upp og Andri í dauðafæri og veit upp á sig sökina þarna. 5 leikir eru í úrvalsdeildinni í kvöld, 3 hófust klukkan 6 í Vestmannaeyjum, hófst svo leikur klukkan 7 milli IPVF og Grindavíkur. En við sýnum myndir frá hinum 4 leikjunum í Helgasporti í kvöld. Hér var Ólafur Kristjánsson með gott skot fyrir KR-inga. 7 mínútur voru eftir að fyrirháleik. Hér er svo Sigþór Júliusson fyrir KR-inga. Missir af boltanum og hann berst til Salihemi Porsa sem kennst í eina færi Valsmanna í fyrirháleik. Gott skot hjá honum en Kristján Finnbánsson er vandanum vaxinn. Og þá erum við komin í síðarháleikinn. Valsmenn byrjuð hann mjög fjörlega. Þorlákur Arnarsson þjálfari þeirra hefur greinilega lesið vel yfir sínum mönnum og það var Hörður Magnússon sem gerir hreint glæsilegt mark fyrir Valsmenn. Það er ein mínúti að liðin af síðarháleik og lagar stöðuna fyrir þá. Og það voru Valsmenn sem höfðu frumkvæðið í leiknum fyrstu 15 mínútur í síðarháleik. En þrátt fyrir mikla sókn Valsmanna voru það KR-ingar sem gerðu næsta mark. Eftir 20 mínútna leik í síðarháleik sneiðir Bjarni Þorsteinsson boltan glæsilega í fjærhornið á Val og staðan honum 3-1 fyrir KR-inga. Ef hægt að segja gegn gangi leiksins í upphafi síðara hálfleiks. Bjarni Þorsteinsson búinn að gera ófámörki fyrir KR-inga í sumar og mörkunum rýndi hreinlega í Vesturbænum í síðara hálfleik. Hér er Andri Sigþórsson með glæsilegt mark eftir gott einstaklingsframtak og staðan honum 4-1 fyrir KR-inga. Eftir hálftíma leik í síðarhálfleik, 15 mínútur eftir og Andri Sigþórsson sjáði vel vakandi, alltaf að ferðinu sem strákur og þrumar boltanum í netið og staðan hann er 4-1 fyrir KR og mikil stemming í Vesturbænum. Arnar Jón Sigurgeirsson kom inn á sem varamæri lið KR á hægri kantinn í síðarhálfleik og mjög sterkur inn og þegar 2 mínútur voru eftir að leiknum skorar Andri Sigþórsson sitt 3. mark sem að gera 8 mörk fyrir KR-inga í 2 leikjum. Guðmundi Benediktssyni var brugðið inn í vítateignum og aftur var Arnar Jón á ferðinni. Alveg undir lok leiksins sendir hann bolta fyrir og það Guðmundur Benediktsson sjálfur sem gerir sitt fyrsta mark í sumar fyrir KR og sigur KR-inga staðinn 6-1. Mikilvæg stig fyrir KR-inga í botnbaráttunni og gott verið að skora svona mörg. En staða Valsmanna samanskapi orðin slæm með 12 stig í neðri hluta deildarinnar. Og næst skulum við vinda